that sidewalk is a river that I've fished dry. Oh, that sidewalk is a river that I've fished dry. Noah, de l'autre côté. Il était une cité sans sourire où les enfants ne jouaient plus, où les instruments pleuraient, tristes et muets, où les fleurs se fanaient, où les couleurs n'étaient que souvenirs. Un monde étrange, noir et blanc. Ce monde, peint de gris et de silence, était celui des fées. Noah, Chloé et les autres. Leurs robes tristes essayaient bien de les faire valser, leurs chapeaux entêtés de leur donner des idées folles, leurs chaussures casse-pieds de les faire danser, mais rien n'y faisait. Dans leur cité décolorée par un soleil trop pâle, chacune tentait de s'évader à sa manière, et chaque fois qu'elle le pouvait. Certaines se frottaient les mains, les heures entières, espérant ainsi voir leur peau rougir un petit peu, un tout petit peu. D'autres fermaient les yeux indéfiniment et se concentraient jusqu'à ce que peut-être leur imaginaire leur rapporte la fraîcheur du bleu, la gaieté du jaune, la folie du rouge. Pour Noah, la recherche des couleurs disparues était une aventure de chaque instant. Elle observait tout, partout. Les battements d'ailes d'un papillon, le fil des pages illustrées, le cœur d'une orange, les cheveux d'une amie. Mais les rares étincelles qui se dévoilaient à ses yeux ne suffisaient pas à teinter les choses de la vie. Une vie privée du rose de l'aurore et des bleus du crépuscule. Les tours ternes de la cité se confondaient avec le gris du ciel. L'horizon n'existait plus. Une unité pesante et sans nuance habitait le pays des fées. Des fées? Mais une fée est belle, lumineuse, pleine de vie, souriante et parée de tissus multicolores. Une fée rayonne et resplendit. Ce fut le cas il y a bien des lunes de cela, avant que la malédiction ne frappe la cité. C'est du moins ce que racontaient la reine et les anciennes. Depuis, les couleurs et les éclats de rire avaient déserté le pays. Les pétales dorés s'étaient transformés en épines sanguinaires. Les fruits juteux et sucrés s'étaient asséchés. Les regards brillants s'étaient éteints et les filles joyeuses étaient devenues de tristes demoiselles. Même le chocolat n'avait plus de goût. Imaginez un café sans arôme. Un klaxon muet. Une fraise sans ses rougeurs. Une lune qui pleure. Un chat qui ne ronronne plus. Les aquarelles de la vie s'en étaient allées, laissant les habitantes abattues et désespérées. Noah ne connaissait pas la couleur. Noah ne connaissait pas les odeurs. Elle était née comme Chloé et les autres, dans cet univers triste et délavé. Aucune n'avait goûté au plaisir de la cerise croquée sur la branche de l'arbre, et pourtant, cela leur manquait. Nostalgiques de ces merveilleuses petites choses qui ne faisaient pas partie de leur passé, elles attendaient qu'un jour, le bleu du ciel et l'or du soleil illuminent enfin les pavés de la cité. Toutes avaient eu envie, une fois au moins, de partir avec leurs baluchons à la recherche de l'arc-en-ciel, celui de leurs rêves. Celui que les plus vieilles décrivaient les larmes aux yeux, ce pont majestueux aux teintes extraordinaires. Toutes avaient rêvé de remplir un jour leur sacoche d'une miette de cette passerelle flamboyante. Juste une miette. Mais les paroles des anciennes les effrayaient. Elles se ravisaient sans cesse. De l'autre côté, le mal les a tous possédés. N'y allez jamais, car de ce terrible danger, nous ne pourrions pas vous sauver. Jamais.
téméraires se résignaient donc devant leur sac vide et finissaient par le laisser sous leur lit. Noah, elle, refusait d'abandonner. La beauté des images que sa grand-mère lui racontait encore, son regard passionné, le souvenir du lait de sa mère, la mélancolie des abeilles qui ne butinaient plus, tout cela, elle ne l'avait pas oublié. Et c'est pourquoi, ce soir-là, comme tous les soirs, elle ferait un pas de plus vers l'autre côté, vers ce monde qui connaissait peut-être l'odeur des roses. La nuit tombait sur la cité, rendant le gris du ciel plus sombre encore. Les ruelles étaient vides. Recroquevillés dans leur lit froid, les fées s'endormaient, en espérant, comme chaque soir, que le lendemain, un soleil éblouissant viendrait les réveiller. Noah, elle, n'avait pas fermé l'œil. Noah attendait la bonne heure. Lorsqu'elle fut sûre que toute la ville dormait, elle prit son sac et sortit. De petits pas en grands enjambées, elle arriva enfin à la barrière interdite, celle qu'elle n'avait jamais osé franchir, paralysée par la voix des doyennes qui résonnait dans sa tête. Mais ce soir-là, elle ne les écouterait pas, elle passerait. Elle passa. Rien. Un pas, deux pas, rien. Elle continua quelques instants, toujours rien. Arrêtée par un mur d'épineux, elle se recroquevilla et se faufila entre les sapins trop serrés. Les épines écorchèrent sa peau fragile, mais elle les sentit à peine. Elle ne pensait plus qu'à une chose, découvrir ce qui se cachait de l'autre côté. Mais de l'autre côté, il n'y eut rien. Rien de plus qu'un paysage fade et décoloré. Un paysage austère et triste, traversé par un torrent qui bouillonnait. Il était en partie enjambé par ce qui semblait avoir été autrefois un pont, qui se perdait dans un regard épais. Noah en eut le souffle coupé. Et ses rêves de cascades multicolores, de mésanges pipelettes, de forêts parfumées envolées. Ainsi, elle resterait fanée, pour toujours. Perdue, la fée s'avança jusqu'au bord du pont et se pencha pour sentir la rivière gronder. Puis, désespérée, elle s'écroula sur le sol humide et pleura longtemps, longtemps. Le froid finit par la sortir de sa torpeur. Elle tremblait. Doucement, elle se redressa. En relevant la tête, elle vit la brume s'animer. Au loin, à peine visible, dans le brouillard mouvant, elle aperçut une silhouette. Un regard de l'autre côté, un regard qui la réchauffa, puis plus rien. Il disparut aussi vite qu'il était apparu. Désemparée, Noah fit demi-tour et reprit son chemin. Elle rentra ainsi les paupières mi-closes, tentant de ne rien perdre de la magie de cet instant. Ses yeux, cette douceur, cette chaleur. Elle retrouva la cité endormie, plongea dans son lit et sombra dans un sommeil profond. Quand le jour se leva, froid et blafard, Noah se recroquevilla sous les couvertures. Elle n'avait pas envie de se lever. Restée inconsciente et rêver, elle ne désirait plus rien d'autre. Il était déjà tard quand Chloé frappa à sa porte. Noah ne bougea pas. Mais Chloé frappa encore et encore. La jeune fée finit par sortir du lit. Que veux-tu, Chloé? Mais comment sais-tu que c'est moi? Chloé, c'est toujours toi. Quand Noah ouvrit la porte, Chloé resta bouche bée. C'est ma tête au réveil qui te fait cet effet-là? Eh bien, entre, qu'est-ce que tu attends?
Mais Noah, tu es... Mais qu'est-ce que tu as fait? Seulement un gros dodo. Arrête de te moquer de moi. Est-ce que tu t'es regardé? Tu es... Quoi? Mais tu es magnifique. Mais qu'est-ce que tu racontes? Noah, regarde-moi. Regarde-toi. Encore à moitié endormie, Noah s'exécuta. Le miroir était là, devant elle. Elle s'avança doucement. Son reflet se dessina. Non, ce n'était pas son reflet. Ce n'était pas elle. Cette jeune femme qui lui faisait face était trop... Ses yeux, cette bouche, elle ne se reconnaissait pas. Non. Noah courut dans sa chambre. Sans mot dire, Chloé la rejoignit et la prit dans ses bras. Elle la berça et lui murmura à l'oreille « Que tu es belle !» Ses lèvres rouges et brillantes, ses grands yeux verts, ils sont à toi. Tu retrouves tes couleurs, c'est merveilleux. C'est... Et moi aussi. Et nous. Nous avons toutes retrouvé nos couleurs. Et mes yeux, tu crois qu'ils sont comment? Verts comme toi? Ou bleus? Bleu, oh oui, que j'aimerais ça. Et mes cheveux? De belles mèches blondes. Il faut que je le dise à Emma. Elle sera tellement heureuse. Et Lou et toutes les autres. Chloé s'en alla conter la bonne nouvelle dans toutes les nouvelles. Noah, elle, ne pouvait toujours pas nager. Était-ce un rêve? Elle regarda ses mains blanches, ses chaussures noires. Rien n'avait l'air d'avoir changé. Pourtant, tout à l'heure, elle se releva et retourna consulter son reflet. De beaux yeux verts la regardaient. Un sourire rouge et éclatant s'offrait à elle. La malédiction était levée. La vie allait enfin se dévoiler. Ses couleurs, ses odeurs, ses humeurs. Il fallait qu'elle leur montre. À toutes, maintenant. Noah passa la porte sans la refermer, dévala les escaliers et, une fois le nez dehors, se retrouva face à une foule silencieuse. Plantés droit, l'air ahuri, les fées étaient toutes là. Toute la cité rassemblée pour voir la magie opérer. Pour voir si ce que criait Chloé était vrai. C'est vrai? C'est vrai? C'est vrai! C'est vrai! Les cœurs s'emballèrent, les cris fusèrent, les mains applaudirent, les larmes coulèrent. La malédiction était levée. Enfin! Le temps passa dans l'attente des couleurs retrouvées. On observait, on grattait, on priait. Les heures passaient, mais on espérait toujours. Les jours passèrent. L'espoir s'épuisa. On se dévisagea. Les fées en noir et blanc montrèrent du doigt celle qui peu de jours auparavant les avait passionnées. Elles la scrutèrent, la jugèrent, la critiquèrent. Regardez ses yeux, ridicules. Et sa bouche, qu'est-ce que c'est laid. Les réflexions allaient bon train. Et celle que tout le monde avait admirée hier était aujourd'hui mise à l'écart, isolée. L'incompréhension et la jalousie firent place à la colère. Et Noah se retrouva seul et désespéré, avec sa beauté retrouvée. Même Chloé l'avait laissé tomber. Ça suffit! Puisqu'elles ne veulent plus de moi, je m'en vais, pour toujours! Elle quitta la ville sans se retourner. La gorge nouée, les lèvres tremblantes, Noah fuyait. Elle courait loin de ses paroles malfaisantes. Elle courait rejoindre le torrent, lui qui se moquait bien de savoir de quelle couleur était son cœur. La barrière interdite, la forêt, le pont, le torrent était là. Il l'attendait. Ces vagues démentielles formaient au fil de leur danse comme un manteau de mousse, un manteau accueillant. Aime-moi!
Noah était prête à sauter. Non, Noah se figea, sa respiration s'affola. Elle sentit ses jambes se dérober sous elle. Doucement, elle se retourna. Elle ne vit personne. je suis là. Face à elle, dans l'ombre, apparut une silhouette qui semblait lui sourire. N'aie pas peur. Noah ne bougeait toujours pas. Elle observait l'ombre dessinée de l'autre côté du torrent. Un home. Écoute, Il y a plusieurs lunes de cela, je t'ai rencontré ici. Depuis, ma vie a changé. Des choses se sont passées, de belles choses. Mes couleurs, j'ai retrouvé mes couleurs. Au début, je n'ai rien compris. Mais maintenant, je te vois et merci. le cœur de la jeune fée se mit à tambouriner. Merci à toi. Je crois que toi aussi tu m'as redonné la vie. Il faut que je rentre. La reine, il faut que je reviendrai. Attends, Mais Noah avait déjà disparu. La belle demoiselle sentait les couleurs lui picoter les joues, les mains, le cœur. Du vert pour les délices imaginaires, du rose pour la métamorphose, du bleu pour tomber amoureux. De retour à la cité, les yeux s'écarquillèrent. Mais les bouches, cette fois, restèrent closes. Chloé retrouva son amie, toute de couleur vêtue. « Que tu es belle. Oh, pardonne-moi, je ne voulais pas, je ne savais pas. » Noël me sourit. Il faut que je voie la reine. La jeune femme à la chevelure cuivrée poursuivit sa route. Son cœur s'emballait, ses yeux s'illuminèrent. La reine était dans sa tour. Elle passa tous les postes de garde et se retrouva enfin face à elle. Vous saviez, Mais que racontes-tu? pour l'autre côté, vous saviez. Mais Vous saviez. La reine perdit tous ses moyens. Ses yeux verts, ses yeux de jade qui la regardaient. Vous saviez. de l'autre côté, c'est interdit, tu le sais bien. De l'autre côté, il y a des hommes. Ce sont des vauriens, leur cœur est impur, c'est pour... Vous mentez. Ce sont nos ennemis, nous. Non, ce n'est pas vrai. Ce sont eux qui m'ont rendue belle et redonné la vie. Sans eux, notre existence restera jamais terne et ennuyeuse. Si les différences ne se mélangent pas, il ne reste qu'une effroyable et triste unité. Vous n'avez donc rien compris? Noah sortit sans même attendre la réponse de la reine, restée muette. Dehors, les fées réunies attendaient son récit. Sur la place aux arbres blafards, leurs visages délavés admiraient en silence la belle revenue. Elles l'écoutèrent longtemps. La barrière, le pont, l'homme, les couleurs. Ces derniers mots à peine prononcés, les premières se levèrent et gagnèrent d'un pas décidé le chemin de la rivière, le chemin du pont, celui qui ne va pas de l'autre côté. Les âmes grises se succédèrent. Et peu à peu, comme par magie, les ocres, les turquoises et les pourpres réapparurent. La reine, restée seule, face à son miroir, sentit lentement les souvenirs remonter en elle, l'autre côté. Les images avaient du mal à revenir, enfouies au plus profond de son être, l'autre côté. C'était elle qui avait ordonné la destruction du pont. Anéantie par la disparition de son bien-aimé, elle n'avait plus supporté de voir d'autres hommes, d'autres amoureux, d'autres rayons de bonheur. C'était un soir de merveilleux crépuscule, un ciel rose berçait les derniers regards éveillés. Les grillons entamaient leur mélodie nocturne. La reine, les yeux noyés de larmes, avait aperçu sous un cerisier en fleurs 2 tourtereaux enlacés. Ils rayonnaient de bonheur et d'éclat, et l'éclat qui semblait naître d'eux avait ébloui la reine quelques instants. Humiliée par cet état lumineux, elle en avait perdu l'esprit. Cette vision, jamais plus, elle ne voulait la croiser. Lorsque le noir de la nuit avait fini par arriver,
Elle avait organisé le départ des hommes, leur évanouissement. Après les avoir réveillés, elle les avait sommés de rejoindre l'autre côté, afin de protéger la cité de ses ennemis chimériques. D'adversaires, ils n'en avaient pas connu, de guerre encore moins. Mais une fois de l'autre côté, le pont fut détruit et le mal apparut alors. Les fées esselées avaient longtemps pleuré leur moitié disparue, puis avaient fini par accepter ce terrible sort, dont la reine gardait le secret. Au petit matin, une foule multicolore l'attendait au pied de sa tour. La reine silencieuse se leva. De son balcon, elle observa la foule joyeuse et bariolée. Elle sourit. À la nuit tombée, elle se rendit au torrent. La souveraine laissa les larmes couler quelques instants, puis retrouva sa joie d'antan. Il était temps pour elle de mettre fin à la malédiction. Les yeux brillants et le cœur plus léger, elle regagna la cité et appela les femmes les plus habiles. À la lumière de la pleine lune, entre pierre et ciment, le pont doucement s'arrondit, s'étira dans la nuit. Un pont entre deux rives. Une passerelle aux teintes pastel. Un arc-en-ciel. Un rêve constellé de couleurs vives. Quand le jour se leva, sous un soleil d'or, de part et d'autre d'un torrent bouillonnant, des fées et des hommes radieux et bigarrés se sourirent tour à tour. Chacun allait enfin pouvoir rejoindre l'autre côté. De l'autre côté. De l'autre côté. De l'autre côté. De l'autre côté.